Lawm ai yawng a ntsa, Karai Kasang shaman ya u ga. Ya ahkying ten hta gaw, dai ni na la na Karai a mungga hpe ginlen ya na matu, anhte tsawra hkungga ai hpung up wa hpe saw shaga hku re ai, hpung up wa hku na sha, dai na na shana shagu hpe matut manoi woi awn mat na hku re ai, re chyeju kaba sai. Anhte dai ni na mungga de n sa shi yang, lai wa sai aten hta anhte ndau da sai hte maren, ya dai shata htum gaw anhte buga hpung na dinghku dabang nga na re, ndai gaw anhte hkalup hkam la mayu ai ni jahpan jaw ai, nga saw jahpan lu ga ai, ya ndai ma ni hpe anhte nau n na yang, bat lahkawng, 20 ya ram, anhte matut manoi, Chyum laika sharin ai lamang hpe galaw mat wa na re, ngu dai majaw, ndai laman hta hkalup hkam la mayu ai ni naw nga re yang mung, chyeju de jahpan naw jaw ya rit, ngu na kalang mi bai shana mayu ai hku re, ngu. Ya dai bat hta gaw nye na matut manoi mungga rai nga ai Tara Jahprang laika, daw kaba 5 hte 6 de matut na hku re, ngu. Lai wa sai daw kaba 1 kaw na 4 hpe gaw, i, malap kau na matu sadi nga ga, i, malap kau na matu. Ya daw kaba 5, 6 gaw anhte lam n yit na matu sadi ga, lam n yit na matu sadi ga. Ya dai ni na anhte asak hkrung taw nga ai prat gaw, i, hpa lam hta mung zawn zawn re ni grai law ai, i, zawn zawn re. I, rai ni mung, i, zawn zawn re ai ni, makam hta mung zawn zawn re ai ni grai law ai. Tsun mayu ga gaw grai shuk shanut ai aten ladaw re, ngu i, Chyum laika hta lawm ai hte maren, hpang jahtum nhtoi ni wa yang, makam amyu myu, masha amyu myu, masu amyu myu mung pru wa na re, rai timung, sadi ga, i, ndai gaw n lawm ga, i, Chyum laika gaw Madu Yesu Hkristu sadi jaw da ai hpe mu lu. Ya anhte Tara Jahprang laika daw kaba 5, 6 de matut sa mat wa ai shaloi, daw kaba 6, daw kaji 20 gaw hpa tsun ai i nga ngai hti dan na ga. Htawng hpang prat e da, nya nsha gaw nang hpe anhte a Karai Kasang Yehowa tawn da ya ai, ndai sakse ga matsun maroi hte dawdan ai tara gaw kaning re ai rai ta, nga nna san yang da. Ndai ga gaw ya Hkanan mung de shang na, Israela amyu ban nnan ni, lani mi san wa yang, nang gara hku htai na ta? Ya Hkanan mung de shang na hkyen sai. Hkanan ngu gaw nat hpara amyu myu nga ai, makam amyu myu nga ai, grau na mau na zawn re, grau na kaja ai zawn zawn re ni, mayat ngai tsun ai, zawn zawn re ni law law nga ai lapran hta, lani mi anhte a kashu kasha ni shang wa ai hkying ten hta, dai ni hpe yu nna, dai makam ni gaw grau hkrak nga ai, dai makam ni gaw grau reng nga ai, Karai Kasang anhte hpe jaw da ai matsun maroi ga tara ni gaw hpa rai ta i? Malap na san ai mung mai byin ai, tinang makam hpe n kaw nna san ai mung mai byin ai. Dai shaloi da, nang gaw na nsha hpe da, gara hku htai ra ai i, nga Chyum laika wa dai hku tsun ai. Ya dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang gaw da, anhte hpe Egutu kaw na mayam prat kaw na shalawt ai Karai Kasang re hpe hkum malap. Ndai Karai Kasang gaw Hparao hkawhkam hte Egutu masha ni a man hta nachying kaba ai kumla galaw nna, anhte hpe shalawt wa ai hpe mung hkum malap. Anhte hpe Egutu kaw na shalawt wa ai ngu mung, Karai Kasang ga sadi jaw ai, ga shaka mungdan de shang lu na, woi shang wa ai re hpe mung hkum malap. Ndai ga sadi mungdan du ai shaloi mung da, Chyum laika gaw hpa tsun ai, anhte a asak hpe bau ya nga na matu da, anhte a tutnawng na nga mai nhpang tai lu hkra, Karai Kasang hpe anhte hkrit hkungga nga na matu, matsun maroi ga hpe tinang ma ni hpe shadum ra ai, tsun ra ai. Tsun yu ga wa ya daw kaba 5, 6 gaw, tara kanu 10 hte Karai Kasang a matsun maroi ni mahkra hpe, Israel amyu ban ningnan ni, maga mi hku tsun nga, grai shuk shanut ai, makam hkum ai mungdan de shang wa na masha ni hpe shadum ai ga rai nga, shadum ai ga rai. Nanhte masha ni a makam hpe yu na hkum htang kaba yaw. Anhte ya kam taw nga makam, anhte hkan taw nga tara ngu gaw Karai Kasang jaw re, dai Karai Kasang gaw gara zawn e Karai Kasang re, dum u, shadum ai lam rai nga. Lai wa sai bat hta tsun sai. Karai Kasang Egutu kaw na Israel amyu hpe shalawt dat ai ngu gaw, nga mayu hku nga na n rai nga, Hkanan mung de woi shang na matu re. Dai hte maren sha re, Karai Kasang Hkanan mung de woi shang ai ngu mung, Israel amyu sha ni hpe Hkanan masha tai na matu n re. Karai Kasang langai sha nga ai ngu hpe matut na, daw jau nna, grin nga na matu re. Grin nga na matu re. Dai majaw daw kaba 5 htaw kaji de hpa ka i nga, Karai Kasang matsun ai tara ga kaw na da, pai hkra n hprai sha da. Chyum laika gaw hpa tsun, sharin la nna hkan nang lu hkra sadi u da, lam n yit hkra, Israel amyu sha ban ningnan ni hpe Mawshe shi n lu shang sai rai timung, shadum ai lam rai nga. Anhte Karai Kasang matsun da ai ndai lam, kaji kawa ni hkawm wa ai dai lam kaw na anhte n mai yit ai, n mai hprai ai, dai rai nga. Ya anhte lai wa sai, ngai gaw machana kaw shangai ai i, ram ram tan 9 ram du hkra gaw, ya anhte စည်သွအင်အား ရန်ကြီးအောင် buga hpung rai nga. Dai shaloi gaw anhte စည်သွအင်အား ရန်ကြီးအောင် buga hpung ngu shaga ai ya gaw, dai ni gaw nawku hpung grai kaba sai, Emanuela nga kun shaga sam ai. Kaji ai kaw na anhte kanu wa ni gaw dai nawku jawng sha woi sa. I, anhte a baw hta hpa rawng ai i nga yang, mungkan ting hta anhte hkalup hpung chyu nga ai shadu ai. I, kaga, i, Hkristan ni n nga ai, anhte hkalup hpung sha kaba dik htum re, i, dai hku sha shadu ai. Hpa majaw, kanu kawa ni kaga makau grup yin kaw law law nga na re, dai ahkying ten hta mung. N woi sa re majaw, anhte n mu ga ai, n chye ai. I, rai timung, Yangon ga du wa, shabrang tai wa, re yang gaw kaga nawku hpung ni hpe law law du mu. I, rai timung, galoi mung, kraw hta hpa rawng ai i nga, ndai ni gaw nye na n rai nga ai. I, ngai hte n bung nga ai. I, prat tup, ngai kaba wa ai buga hpung gaw gara zawn re re, ngu, kanu kawa ni gaw kaji kaw na dai buga hpung kaja woi sa re majaw, anhte a makam hta mung, dai jung taw ai. Makau pyi krawk gade zawn re, i, grai ngawn na zawn re, grai pyaw na zawn re, makam ni law law nga ting, lam yit na lam n nga. Hpa majaw, kaji ai kaw na anhte ma ni hpe, anhte a kanu kawa ni gaw dai kaw sha madun da ai re majaw, tinang jaw ai lam hpe, ya dai ni dai ten du hkra anhte lu tsap nga ai re. Ya dai majaw, anhte nawku hpung kaw nga ai kanu kawa ni, ya dai ni anhte lam jaw taw ai, lam n yit ai ngu gaw, kanu kawa ni ram na re. Dai hte maren sha re, ya dai ni anhte a kashu kasha ni hpe lam n yit na matu gaw, anhte kanu kawa ni lam madun ra ai. Anhte woi shuk sai kaw na gaw, anhte kashu kasha ni shuk sai ga re. Ya Israel amyu sha ni hpe Chyum laika gaw Mawshe dai madun nga. Kaji kawa ni, myit n su ai teng ai, rai timung, Karai Kasang langai sha nga ai ngu hpe kam ai dai lam hkawm ai. Nanhte matut na hkawm mu, kashu kasha ni hpe mung matut na sharin mu, dai rai nga, dai re. Ya dai majaw, dai ni mungkan hta anhte Hkristan makam i hpe sha kam nna, anhte arawn alai shai ai Hkristan nawku hpung ni da, 2000 jan nga da yaw. 2000 jan nga. Ya anhte chye gaw ta hti dang sha rai nga. Makau kabit gaw law law nga. Mayat tsun ai hte maren, dai ni na aten gaw anhte makam hta shuk gyik htum ai aten re. Ndai shuk gyik htum ai shanut ai kata gaw tinang n lawm na ahkyak ai. Ndai shuk shanut ai kata gaw tinang lawm sai kaw na gaw, hpang jahtum tinang a makam mung mat wa chye ai. Tinang a makam mat sai kaw na gaw, tinang a kashu kasha ni makam mat mat na, lam yit mat na matu aloi sha re, ngu hpe anhte dum ra. Dai majaw, dai ni anhte shakut shaja ai ngu gaw, grin na matu rai nga. Anhte n grin mat na matu, kayau mat na matu, mat mat na matu sha gaw, n shakut ra. Dai hku sha nga u. Aga, htunghking lailen, makam hta, grin nga na matu ya shakut ai re. Ya dai ni masha hpun ai hku, masha sha ai hku, masha nga sat nga sa galaw hku, hkan galaw u. Na aten langai du yang, na na htung lailen mahkra nang shamat kau na ra. Dai hte maren sha re, makam mung dai re sha re. Yawng makam gaw anhte Hkristan ni she re, Karai Kasang langai sha re. I, loi loi re na nga mai makam yawng hkan kam u. Na wa yang, ndai makam ni hta nang kayin kayin na, na makam majing hpa re ngu hpe nang shamat kau na, hpang jahtum lam mat ai masha tai wa mai. Israel myu sha ni hpe dai tsun nga, nanhte lam yit sai kaw na gaw, Karai Kasang a chyeju mung lu na n zawn grin ai amyu mung n tai wa yaw. Chyum laika dai tsun nga. Dai majaw myit hpa tsun ai, Karai Kasang a tara hpe sharin la nna hkan nang ra ai da. Sharin la nna hkan nang ra ai, lahkawng rai nga. Dai ni hkan nang na matu, sharin hkam la ai rai nga. Gara de hkan na re n chye, dai majaw anhte sharin hkam la ai, bat shagu. I, Chyum laika sharin ai lamang hkan e lawm ai. Dai hte maren sha re, anhte sharin hkam la ai ngu mung, hkan nang na matu re ngu hpe n mai malap ai. I, nkau mi sharin hkam la ai lam hta grai kung kyang ai i, Chyum laika sharin lawm, gara ahkying sharin, gara ahkying kaw lawm, i, galoi mung sharin ai lam gaw, galoi mung shawng kaw re, rai timung, hkan nang ai lam hta ning ra. Dai hte maren sha re, nkau mi gaw sharin achyin ai lam hta, madat ai ngai chye chyalu re. Kam ai hku galaw, i, galaw yang gaw n di n da rai nga. Tsun yu ga gaw, dai ni Karai Kasang a tara, Karai Kasang a hpang hkan ai ngu gaw, sharin hkam la nna, anhte hkan nang ra ai. I. Dai majaw, dai ni anhte buga hpung ni, taw ma kaji aten kaw na anhte Sunday school asak pang hte pang, pang hte pang, ramma aten du wa ai, ramma aten kaw na kaba wa ai, sak kung ai aten du ai ahkying aten htu hkra, shi pang hte pang chye ging chye ang ai lam hpe, Chyum laika hpe anhte sharin ya, lu hkan nang ai lam madang hpe anhte lam madun ai lam ni hpe anhte galaw ai lam re. Israel myu sha ni hpe ya Mawshe dai shadum nga, dai shadum ai. Hpa majaw dai lam kaw na n mai yit ai, Israel myu sha ni, nanhte chye da ra. Ya dai ni nanhte mungkan ga ntsa nanhte grin ai ngu gaw, nanhte amyu law na mung n re ai, da, Chyum laika gaw dai hku lawm ai. Amyu law na mung n re, kaja na mung n re, ram na mung n re ai yaw da, Karai Kasang a lata la ai chyeju san san re. Dai majaw Karai Kasang lata la ai chyeju jaw nga ai. Rai timung, Karai Kasang Israel myu sha ni hpe lata la ai ngu gaw, kam ai hku asak hkrung u, ngu na dat dat na matu n rai nga, mi yat tsun sai. Shi lata la ai amyu re majaw, hkan sa hkan nang na tara ga matsun nga ai. Dai ga hpe nanhte hkan madat ra. Ya dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a marang e, chyeju a marang e anhte lawt lu ai, n jaw i jaw ai. Rai timung, dai ni anhte chyeju hkam la ai ni hpe Madu Yesu Hkristu gaw kam ai hku asak hkrung u, ngu na gaw n ra sharawng na re. Chyeju hkam la ai ni anhte langai hpra Chyum laika gaw tsun ai, shi hpang hkan nna Madu a ga hpe madat na matu ra sharawng ai lam re. Dai majaw Yuda htung hta, ya dai ni anhte hka jang a tara jahprang laika du hkra nga yang, Tora ngu ai Mawshe a laika bu manga nga. Dai gaw anhte tara ni mahkra gaw 63 nga ai da. Ndai 63 hpe guji guyang bai hpyan dat yang, 1000 kaba nga ai da. Yuda amyu sha ni hkan nang na matu tara rai nga. Rai timung, hpang de ndai tara ni a marang e Yuda amyu sha ni a lapran hta hpa byin wa ai i, nga yang, tara lu hkan masu ai ni mung, ngai lu hkan ai, ngu na gawng ai lam ni tai wa. Hparishe ni mung, anhte hte tara hpring ai wa re, ngu na taw, yu maya masha ni hpe yu kaji ai, dang sha ai, jeyang ai lam ni byin wa. Yuda masha ni a matu tara gaw, i, kan dang tai nna li ai maga de du wa ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu aten du wa ai hkying ten hta, tara ni law law nga na re, rai timung, kanu ngu ai tara, tara kanu gaw shi sha nga ai. I. Daw kaba 5 gaw dai lam tsun ai rai nga, tara kanu 10 hpe guji guyang bai tsun dan ai. Dai majaw tara kanu 10 nga ai kaw na, 4 gaw taw Karai Kasang de seng ai lam re, nga mai 6 gaw masha shada seng ai lam re. Karai Kasang hpe tsawra nga u, langai kaw na mali, Karai Kasang hpe tsawra ai zawn, masha shada hta mung tsawra u. Karai Kasang hpe hkrit hkum ga ai zawn, masha shada mung hkum ga lara di u. Dai rai nga, lamu de seng ai lam mali, anhte masha mungkan ga ntsa asak hkrung ai aten hta, hkan sa hkan nang na ai tara kru nga. Ntsa de seng ai, anhte asak hkrung ai aten hta hkan sa hkan nang ai lam. Bai ginchyum dat yang lahkawng sha nga ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu hpa tsun ai, yawng ginchyum dat yang gade law rai ting lahkawng sha nga ai. Langai gaw, Karai Kasang Yehowa hpe na myit masin hkumhkrang mahkra hte tsawra u, dai hte maren na a htingbu wa hpe nang tsawra nga u. Dai Madu Yesu Hkristu hpa tsun ai, nang htingbu wa hpe n tsawra ai sha, Karai Kasang hpe tsawra ngu gaw, masu ai re. Lachyum wa maren sha rai nga. Dai majaw, dai ni anhte Yuda masha ni, Karai Kasang gaw asan ja tsun ai, tara lu hkan yang chyeju jaw na, n lu hkan yang dingnye ngu nga ai. Yuda masha ni lu hkan ai, n lu hkan ai, hkan masu su ai she re. Chyum laika gaw yu shaloi mung, Yuda amyu sha ni Karai Kasang a tara hpe n lu hkan na, lu hkan ai majaw chyeju lu ai, dai ni mungkan hta gumhkawng ai, dai hte maren sha re. Shanhte gawng kya ai a marang e, dai ni dai ahkying ten du hkra, hpyen ni law law wang da ai gaw, hkrit gari nna asak hkrung ra. Tara ni hpe n lu hkan ai mara a marang e hkam sha ai lam ni rai nga. Dai majaw Madu Yesu Hkristu prat hta hpa tsun ai, tara ni grai law ai da. Yuda amyu ni kadai n lu hkan ai, hkan n lu ai masha langai sha nga ai Madu Yesu Hkristu re. Dai tara ni mahkra hpe ngai a marang e hpring tsup sai. Nanhte yawng a marang ngai galaw kau ai chyeju a ntsa nanhte kamhpa nna hkap la ai rai yang, Karai Kasang a man kaw nanhte dinghpring ai chyeju lu na re, dinghpring ai chyeju lu na re. Dai ni anhte kalang kalang anhte ga san nga, Ezra anhte ga shaka ningnan de du wa sai, Madu Yesu Hkristu a chyeju npu kaw asak hkrung taw ni re, tara naw ra ai i? Anhte asan sha chye na na matu ra. Dai ni hpa majaw anhte tara ni hpe anhte hkaja ai i? Myit tsun ai, sharin la nna hkan nang na matu. Tara hpe n chye na ai sha, Madu Yesu Hkristu a chyeju hpe chye na na matu n mai byin. Tara hpe chye na yang she, Madu Yesu Hkristu a chyeju gade kaba ai ngu hpe anhte chye na. Hpa majaw, ndai tara ni ngu gaw gade hkan sa na yak ai. Anhte a n-gun n-tsam hte n mai byin ai. Shabyin lu ai gaw Madu Yesu Hkristu shi sha re, ngu ai hpe anhte hkawn na matu gaw, tara hpe anhte chye ra ai. Dai rai nga. Dai majaw tara ngu gaw compass hte bung ai, da i. Anhte hkrun lam hkawm yang, nang shawng de hkawm daw i, hpang de hkawm daw i, dingdung de i, dingda de i, anhte hpe lam madun ai lam hte bung ai, da. Dai hte maren sha re, tara ngu gaw, anhte ndai road sign i, lam kaw madun da sign ni hte bung ai da. Ya nang gara de sa mayu ai, tu, California sa na i, Maryland sa na i, tinang lam gara de sa taw ai ngu hpe madun ai road sign hte bung ai da. Dai hte maren sha re, tara ngu gaw thermometer hte bung ai da. Dai ni anhte makam degree gade nga taw ai i, ngu hpe tara ni hpe yu la na, tinang mun tinang dinglik mai. Chyum laika kaw tsun ai, tara ngu gaw anhte yu ai chyam nga hte bung ai da, pat hte bung ai. Yu nna tinang gade n hpring tsup ai, i, tinang gade gawng kya ngu hpe mu lu ai da. Dai hpe chye yang she, ndai lam ni mahkra hpe jahpring tsup ya ai Madu Yesu Hkristu a chyeju ngu gaw gade kaba ai, ngu hpe anhte hkawn na matu re. Hkawn na matu re. Dai majaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu galaw ya ai chyeju hpe anhte kamsham hkap la ai ni gaw htani htana asak lu ai, nga i. Nye Israel myu sha ni tara hpe sharin shaga nna, sharin la nna hkan nang ra ai. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe kamhpa ai, hkap la ai ngu gaw, Madu Yesu Hkristu matsun ai ga mahkra hpe sharin hkam la nna, hkan sa na ga ai law, ngu ai ga sadi jaw ai hte maren sha rai nga, maren sha rai. Dai majaw, dai ni anhte tara ngu ai hpe chye yang, ndai tara ni hpe jahkum tsup ya ai Madu Yesu a chyeju gaw gade kaba la nga a hka? Dai hpe hkawn na matu re. Dai majaw, Israel myu sha ni, ya nanhte shang wa na Hkanan mung kaw, makam amyu myu nga ai yaw, hpara, hpara, hpara nga na, mauhpa amyu myu lu galaw ni hpara ni mung mu na re. Rai timung, nanhte lam hkum yit mat u. Galoi mung nanhte hkawm ra ai gaw, Karai Kasang langai sha re, dai Karai Kasang gaw nanhte hpe gara zawn e chyeju jaw da sai labau hpe nhtang yu u, hkum malap u. Mawshe kalang bai shadum ai lam rai nga. Dai ni anhte Hkristan makam hta, mauhpa namik kumla, mauhpa namik kumla i, mauhpa namik kumla lu galaw ai gaw anhte Hkristan rai sai, dai hpang de hkan nang ai ni law law nga. Dai ni anhte mauhpa namik kumla galaw lu ai gaw Hkristan ni sha n re. Nat ni mung law law galaw lu ai, grau pyi naw galaw ma ai. Dai majaw mauhpa hpang gaw she hkan nang nga yang gaw, Hkristan n tai ra i? Hpa mung mai tai mat wa. Dai ni Karai Kasang tsun ai gaw, mauhpa namik kumla hpang de hkan na matu n rai nga, Chyum laika gaw hpa tsun ai? Sharin hkam la nna hkan sa na matu re. Hkanan mung de shang ai anhte yawng chye Israel myu sha ni, masha ngu gaw, chyinmi i mau na zawn rai yang, i, shang lawm mayu ai, sa mayu ai, yu mayu ai, madat mayu ai, dai hte maren sha re, anhte Chyum laika ya hpang de matut hti mat yang, Hkanan hpara ni hpe yu na mau ai, naw ai, hpara shaje ni naw ai maga de du na, Karai Kasang ari jaw ai de du ai da. Babulon, Siria de kalang bai mayam hku na bra mat wa. Ya dai ni, anhte America mungdan du taw ai, i, mungkan hta makam hkum ai shara re. Kaga makam ni hpe n tsun ai, anhte Hkristan kata kaw nan makam grai hkrum ai. Kalang kalang anhte hpung masha ni kaw na, i, anhte bungli galaw sha taw ai re majaw, gara makam gaw jaw ai n jaw ai ngu hpe lata la lu na grai yak ai. Hpa majaw, anhte aten n lu jaw ai, myit na aten n nga ai. I, dai majaw, anhte gaw mungga kaw na galoi mung tsun ai, anhte, i, anhte a makam gaw, i, dai ni nanhte hpe woi awn taw nga ai hpung up ni hte ga atsawm tsun na masha ni zawn e n chye shanyam na, i, tara hkaw n kaja she n kaja na, rai timung, galoi mung tsun tsun ai, anhte a makam gaw jaw ai yaw, dai gaw anhte a kri rai nga, anhte hkawm taw nga ai lam gaw jaw ai, ndai kaw na n mai yit ai, dai gaw anhte a prat tup hkan nang ra ai mungga rai sai. Hpa majaw n mai jaw ai, n mai yit ai ngu na shara gaw tsun ai rai. Labau nga ai, lai wa sai 1150 ning jan, labau hta dai makam hpe sha noi na ya, dai ni anhte dai kaw du wa sai. Tsaban kahtap sai. Anhte a makam gaw mani mana sha byin wa ai makam n re ai. Dai makam gaw sha matut noi nga yang, anhte a kashu kasha ni mung hpang tsaban langai hpe grin na ngu gaw teng chyalu re. Dai rai nga. Dai majaw, dai ni anhte KBC nawku hpung kaw shang lawm taw ai, i, anhte a mungga gaw san sha rai htaw, anhte kaji e kaw na, na ga wa ai sara kaba ni tsun sai, hkaw ai i, hpa jawng laika daram n chye na re, rai shanhte tsun ai asan sha re, Madu Yesu Hkristu, anhte a mara hpe gun la ai, Madu hpe kam yang, anhte htani htana asak lu na re, mungkan ntsa asak hkrung ai ten hta chyeju hte hpring na re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe kam ai, kam hpa ai ngu gaw, Madu a hpang hkan ai, Madu a hpang hkan ai ngu gaw, Madu tsun ai ga hpe madat mara nna hkan sa ai re. Yu yu li rai nga, yu li re. Ndai yu yu li, dai ni dai aten du hkra, anhte a matu kaja ai lam re i. Dai ni American mungdan hta, lai wa sai ahkying ten hta gaw, anhte i, anhte a ma ni hpe kaja ai, ndai gaw kaja ai re, dai gaw n kaja ai re, kaja ai hpe galaw, n kaja ai hpe n mai galaw ai, ngu na anhte kaji saloi anhte hpe dai hku sharin ai. Ya dai ni American jawng ni hta ma ni hpe gara kaja ai, gara n kaja ai ngu na anhte tsun na ahkang n nga ai da. Kaja ai, n kaja ai ngu hpe gaw ma ni lata la na matu she re, da i. Jaw ai zawn zawn re na anhte a makam ni hpe shanut ya. Ya mana sha Facebook kaw mu ai. Ma kanu langai kadin tsa wa kaleng taw nga sharawun ni gaw, i, tawran najat hte htau na kata kaw na la i num i ngu chye mayu i nga kanu hpe san nga. Kanu gaw hpa tsun ai i, ma shangai wa yang shi hkai shi lata la na ra ai da. Jaw ai zawn zawn re na, dai ni anhte makam ni hpe aloi sha re na shanut taw ai mungkan re, tsawra ai nawku hpung masha ni e. Anhte makau kaw Karai Kasang, Karai Kasang nga na, anhte hpe woi lam n re de woi shadu na, buga hpung ni mung law law nga ai. Dai majaw masha ni shut ai, n shut ai, n ahkyak ai, anhte a lam jaw ai, ngu hpe gaw anhte atsawm chye ra. Israel myu sha ni, dai ni hpa majaw mungkan gaw Israel ngu na bai gumhkawng ai rai. Tinang jaw ai lam kri hpe jum da lu ai ban ni a marang e, dai ni shanhte grin nga ai re. I, dai ni anhte maigan ga du ai, i, anhte hta grau nyam ai, i, grau hkrak ai, grau yu htang kaba na zawn e, buga hpung ni, makam ni law law nga na rai, ahkyak ai. Anhte a matu ahkyak ai gaw, anhte hkawm wa ai lam gaw, kaji kawa ni madun da ai makam hkringhtawng, dai gaw matut na hkawm sa na matu sha ahkyak ai. Dai makam hkringhtawng gaw, gara kaw chyu ai rai, Madu Yesu Hkristu a chyeju kaw noi ai re. Ya dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a sha ku nga, galaw shagu dum mu da, dum na matu mung galaw mu. Hpa hpe dum na, Madu a chyeju hpe dum na matu rai nga. Madu a chyeju gaw hpa re ai, kasa Pawlu tsun ai. 2 Korinhtu daw kaba 5 daw kaji 21 gaw, Karai Kasang a man kaw da anhte dinghpring ai ngu ai chyeju lu na matu da, mara hpe pyi n chye ai Madu a ntsa gaw anhte a mara ni mahkra hpe Karai Kasang mara ya ai da, anhte a malai Madu Yesu Hkristu si hkam ai. Dai majaw, dai ni anhte hpa Karai Kasang a man kaw anhte dinghpring ai, chyeju lu ai, san seng ai, chyoi pra ai ni rai ga ai, gumrawng na lam n nga ai. Hpa majaw, Madu Yesu Hkristu a marang e sha lu ai. Dai chyeju hpe anhte kamhpa hkap la ra. Kamhpa hkap la ai lam ngu gaw hpa rai ta? Mayat tsun sai. Madu tsun ai ga matsun ni hpe hkan sa hkan nang ai lam re. Hkan sa hkan nang ai lam. Dai majaw, Chyum laika gaw kasa Pawlu tsun ai, lam dingsa hpe hkum malap u, lam dingsa kaw na hkum yin mat u. Dai ni anhte lam dingsa, anhte a matu asak hkrung lam re, anhte a matu chyeju hpring ai lam re, anhte a matu sumsing mungdan du na lam re, n yit ga, ngu na dai ram mi hte n-gun jaw mayu hku re, ngu. Ya dai ni Madu Yesu Hkristu a sha ku mung nga re majaw, anhte yawng myit masin shajin re na, sha ku de shang wa ga, lit nga ai hpungtau ni ma shawng kaw chyeju de shara la ya rit, ngu.